kasih bersama kami di sini. Ya, selamat datang buat tamu undangan yang hadir di kesempatan siang berbahagia ini. Dan tentunya selamat menikmati hidangan. Let's go, let's go, Johan. Go. Ini kumpul ya. Ah, tak. Iyolah. Bagini Johan, kami tantang dari Batu namo eh. Tantang lagu kecek basusun namo eh. Yang tangan bangkek ko mah. Tuan. Abih tu, Bang. Ini karano imbauan dari awak. Yo. Sipaik teh namo kami nak baliak ka amak kakak atau namo amak. Yo. Sipaik bengkak tu tak. Insyaallah ya. Baik tu. Ya, ya, iyalah. Kepala kerja. Ada, Jan. Bah. Oh, itulah, Bang. Ya. Tadi dah baik, kita salah urang nyimak. Duduk namo amak. Potongan. Yo. Tong dibuka balagu bacaro. Yo. Itu mah baik. Yo. Dipilih. Yo. Entah tak apolah tujuan sajonyo. Yo. Yang maksud itu nan dibanan ke kami nan saparadok. Yo lah. Nak datang ni masa itu, Bang, ya. Yo. Ketemu kini koko. Kok maniliak lah namo dia. Yo. Tempat pandang tu ko. Dek karano lah keadaan tengah ko, dek kami. Kehendak bagian minta tu. Bagus. Makasih sampai jo. Jadi. Baik, ya, terima kasih ya, apo tadi mah dewa ko nan sudah tambah-tambah kekurangan ya. Iyolah. Bagi kini ko dek kami nan datang di Batu mah, ko makan alah, minum alah. Iyolah. Makan lah tibo nan puih, namo minum lah tibo, minum lah tibo nan puih, makan lah tibo nan kanyang. Baka kini ko samo syukur ka Tuhan. Iyolah. Jadi, bagi kini dek kami nan datang di Batu namo eh. Ko balenggang bawa batih. Iyolah. Balenggang bawa tangan, bajalan bawa batih. Iyolah. Mah, ko ado pamauan beko. Jadi ko satitiak jadikan lauik nan nyo, ko saganggam jadikan gunuang. Batarimo dek ko jo ah. Dek silang lah pegang. Ah, iyo. Bagai bau ni lah pegang. Ndak tambah aja lah jo ah. Kalau lah salasai beko, kami nak baliak ka Tanjung Siang. Kalau pedo ni aja tu si bukan ni ah. Iyo. Apa lagi kita? Balai, bana labai tu. Iyo. Labai dah bu bana-bana aja lo, Pak, Mak. Ini dah mau kolam labai. Iyo, iyo. Nah, kau dulu sama sakali lagi kami. Eh, iyolah. Ah. Kamu tu labai. Iyo. Jadi, nai imbau dia labai. Dari dia, atau namo mak. Iyo. Di tapian mangkio mak di situ. Di samping pangkai, saketek namo. Baik di urang. Kok anak lah. Dek labai. Iyo. Kamanakan dek kami. Iyo. Sasuai ujuang jo pangka. Iyo. Maso maduan alek pado kato kini. Iyo. Walaupun dek labai nan dilia dapek kato ka bulatan. Iyo. Kato nan badiak ka amak ka dakang, kato juang samando. Iyo. Ati nan maliek anak. Iyo. Pado kato kini. Iyo. Nak dek kami atau namo silang namo pangka. Pado juang. Dek kami kini koko kan Kok surang nyo baduo, eh? Lai pulo lah kami duduak. Jadi tampak nyo ko lai. Dia labai dia tadi, anak salah wak. Nyimak. Kok bajalan namo, eh? Iyo. Babuah batu malenggang, babuah tangan. Iyo lah. Kok ado pambuah dan dia saketek, batarimo dek silang namo pangka. Iyo lah. Sabaliak eh dari itu. Iyo. Sasudah kami beko kuang, ujuang, eh. Dek karano ado juo palangkahan lai. Iyo lah. Kabar kek ka satano siang-siang. Iyo. Dadah. Awak jo. Bunyi ado. Jadi, kini buku. Tampak di kami, eh. Yo, sudah betul. Ah, iyo. Aduh, beko, aduh, nan adu, ya. Makan, nan adu. Iyo. Setiap panjang jalan tu, juo urang jaga, juo namo, eh. Iyo. Nan alun namo, eh. Iyo, iyo. Nan alun tu, dia salahnyo kan, oh, atas, dia surang, eh. Betul, betul. Kami nan alun lah, tangguang kami nyo lah, eh. Iyo. Gawa-gawa canda bodoh. Iyo. Samo kito pinangnyo kini tu. Ah, aduh. Terima kasih banyak, Jo. Iyo. Assalamualaikum. Nah, lah. Alah, Jo. Hah? Ah, ya. Oh, tapi dia tadi. Eh, manyalang, pai bako ko. Pai bako. Eh, ado urang lah bede di kopiak. Urang. Alah. Bawa mungkin sarang dulu yo. Weh. Kau dibungkus ya, siap dong kau, eh. Hah? Apo nak? Nak kontan nak kamera ko depan ya, Bang? Kamari, Bro. Kami kadua, kaduanyo, kadua. Kaduanyo. Pak Jawi. Ni. Ini tu aku. Lah beda apa? Nak ada dua tu, Mak. Kau, Kak. Apakah tu yang saudara? Ayo. Makan lama. Alah, alah, kan memang angek-angek namo, bagembira-gembira, kami yang lain ka rumah. Siko doa. Abang taruih. Oh, nah, tu kalau diampian tu dari awak dia tu. Ibo, ya. Ibo makan jawi, ya. Ah, kau nak bisa macam mana? Wah, lah sudah makan. Apa dia mana aja? Alah, lah, ini kan makan jawi nak mamak tu lah. Tidak dong, dia kau ni. Kan rumah orang orang. Kalau timau ndak lah, ya. Kalau timau itu nak buat ambil nasi dah lah. Dah mungkin lah. Yang nampak aja lah, yang suka, yang. Sik asik, sik asik, kenal dirimu. Sik asik, sik asik, dekat denganmu. Terasa di hati berbunga-bunga setiap bertemu. Sik asik, sik asik, kenal dirimu. Sik asik, sik asik, dekat denganmu. Ah, aku berharap semoga kamulah yang akan menjadi pacarku.